Assuming they refuse. To give you an ear. Stand yaitu eri emwe ngu we made an agreement. Abu twakoze agreement nibakimanya kandi nibamanya ngu eki turikukora kihikire. Nabanza kusiima gavumenti hati ku twagiire omu rukiiko twayagura aha kuturya first step bagitekinga ei baabaire bashemereire kutekinga kare. Batwetera negotiations. Ebiro 19 Okwamukaaga tukagiraho orukiiko nka NEC na delegates na Minister wa Education, twagiraho orukiiko na Minister of Public Service, twagiraho orukiiko na Permanent Secretary for Finance, twagiraho orukiiko na Permanent Secretary wa Education. That was the first step. Ezi nizo steps ezi baabaire bashemereire kukora kare. Literally niho bariyo nibakireeba ngu eki baakozire kikaba kigwire. Itwe abashomesa eki turiyo nitukora kihikire. So In nimwenda case baaba batakigarukiremu, twine legal team, eki turikuza eki turikuza kukurasaho nationwide nituza kukirangirira abashomesa boona babe bakiri omuka, leadership neeza kubagambira eki turakuraseho. Step ei turatekinge, let us first finish the negotiations.